Tini chikonte program, chikonte panda phano nirokni bagwi belai khe nangmani panda. Muithulung High School, noro teacher tongo, game teacher bo tongo, tei teacher bo tongo, borokno belai khe hambai. Borokni saktharma baino borok nokno jachirokni bagwi sao. Hwnkhe kwbangma jagao Killa amchaio ang almost 80 team borokno football jersey rwlaha. Hwnkhe oro jaga Taknirokni school, school hwnkhe kaisa no. Norok belai mane tamo sanai khatungjaknai kok hwnmani hai. Poisa school no ang roya kho, nirokno no first jersey Muithulung school no no rwo. Hwnkhe oro jaga chini oro phai sok phaijak chini YTF ni president Noresh Jamatia bo tongo, chini oro ni BC ni joto tangnai rok, borok no chini BC no nai tongnai rok borok bo tongbaio. Hwnkhe norok joto student, especially student rok no, thwngnai rok no ang sanani muchungo, jekunu samung bai nirok ni mane ulo career swnaima udo. Nirok ulo torwi thangphro tak nirokni bwskango khela master tongo. Khela master bobo nirok bai baksa chwrai phro omo hai kheno saktharwi thwngwi phaiwi ni tini master wngo. Hwnkhe tak nirokni bwkhao bahai tong saimanya, nirokni muchungmani bahai bo saimanya. Je ang ulo torwi baksa ba khela master wngni muchungnai, baksa ba soi soi phwrwngni master wngni muchungnai, ba sports o thangni muchungnai, baksa ba chwng hai politics o phai hinta borok hai politics o phaini muchungnai, kwbangma janja muchungmani tongo. Jekunu samungno khai phano bwkha rwui ma khainai do. Norok nogo tongphro kaham khe lekha ma porinai, lekha to compulsory. Ta select di hai si, norokni jora tabok selewani jora ya. Norokni jora wngkha, mane swrangwi poriwani jora, swrangwi khelano bo thwngmani jora. Norok thwngkha hinkhe si kaham khe norokni physically bo kaham tongnai, mentally bo kaham tongnai, tei parani bo sunam tongnai, school ni bo sunam tongnai, school bo kaham hwnjanai. Ba Muithulung school ni football thwngnai rok belai kwrwng. Hi hwnjak hinkhe nini khela master tongnai bo belai khatungjaknai, chwng oro para tongnai bo belai khatungjaknai. Hwnkhe nirok buini sai kwrwng kuk bahai khe wngmano. Omo ma chatiyoknai. Football thwngmani bagwi nirokni master tongo, lekha phwrwngnani bagwi nirokni master tongo. Je nirok siyano nirok swngdi. Nogo bo gana gini takhuk bukhuk nini okra chakra rokno nirok swngdi. Hwnkhe chwng tabok tamo sinai nini ama baba nono bwswk kosto khe samung khaiwi nono school rohorwi. Nono lekha poridi, nono football thwngdi, nono khela dula khaidi hi rohoi tongo. Nirok kintu uansukdi, borok bwswk nini ama baba bwswk kosto khai tong. Hwnkhe nirok bono uansugwi kaham khe lekha poridi, kaham khe nini football rok bo thwnglai. Hwnkhe ang aswk kok kwbang saya, nirokno omono sani muchungo, nirokni bobisotni bagwi nirok kaham khe uansugwi lekha bo kaham khe poridi, khela dula bo haino kaham khe thwngdi, bui bai bo kaham hwnjanai jat. Buino bo swng samani tongdi, buini okrarokni kok bo nadi nirok. Jaswk nwng swng jotono hambai. Raimano. Hwnkhe class 10 pass wngkha hwnkhe ono school o bari kheno. Hwnkhe chwng chwng bangno ma phwrwngkha, 4 bosor se tongwi ma phwrwngkha. Hwnkhe kaham khe phwrwng manya. Hwnkhe o jaga o kaham khe phwrwng manya, mane 11, 12 hwnkhe to jar jar life bono uansugwi thango. Khe college level o thangwi khe 11, 12 o kisa gap khlaiwi college level o thangwi inter college aro rogo thangna hwnkhe to kaham thangwi bo tongo, nukgo tongo, tabuk baire o thangwi kaiwi. Jemon ta ani satro no ang ma sasini, ani satro hwnkhe total attendance tongo, chwla 29, chwla hwnkhe bwrwi hwnkhe total 12, mane 12 jona bwrwi. Hwnkhe nukjago je gwnang gwnang chwng to elaka jotono chwng Tiprasa ba bwrwini bwsano ang haikhe pori phaio no. Hwnkhe bwtang gwnang bo si ma do phailio, bol thwngnani hwnwi. Hwnkhe kuno uniform kwrwi, khelani uniform nango. Kaisa hwnkhe ba ang uansuk nakha je haikhe to bosor bosor haikhe se cholai tongsi. Ang bo waisa waisa bosoro 20 khan 30 khan no pai rwo. 2 bosor ang pai rwkha. Phano chini CM si jehetu tongma ba sir no phano ma sainai. Ang belai belai ni sir no bema hambai ma jang na tongma le sudu club kaisa ya, kuno songstha kaisa ya. School no sano tini haikhe pai rwphai mani bagwi ani byaktigoto tai school ni torof theke ang belai belai ni hambai ma jang sir no. Jate o tini je dress mamani ani player no ang bwswk ma koinai. O dress no jate musuk naiphuru rogo, alchai phuru rogo jate chumjai na wngthung. Mwitwlwng High School sing swijak tongo, tak norok joto nuknai. Buma bupha maya phai thangphuru chumjak, abo hai rok wngya ble. Khoroksa, kaisa player ni je jersey, abo onek dam tongo nangnai. Ang mwnwi age player wng phaijak ble, ang hai waisa bai khela master wngmani ya ble. Hwnkhe tei kisa school ni je cholai tongmani, school mane satro je thwngwi cholai tongmani bono sasinai. Taklaini je result wngkha, inter school mane SM Cup, football, Subroto Mukherjee football tournament. Chwng prothom round o chei paikha aro chini jila.